Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamaitaʻi ia tātou i tō tātou Atua i tōna pārururaʻa ia tātou, e ʻua fārerei faʻahou tātou i teie poʻipoʻi nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e haʻamaitaʻi tātou i tō tātou Atua. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā, terā taime nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira atoʻa tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. E terā atu te tāpaʻo o te aroha, mai roto atu te mau tāvini o te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia ora na. Tae noa atu te taeaʻe Pedro, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, ʻia. E tae noa atu tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito i teie poʻipoʻi, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻōmuahia mai te reira i roto i te pure a te taeaʻe Isidore. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra. Haʻamori mātou iā ʻoe. E Atua parau mau ʻoe. E tā ʻoe parau mau e tiʻa ʻōna i te vai maitaʻi ra. Teie poʻipoʻi tō mātou Atua, tāparu nei mātou iā ʻoe, te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. E arataʻi i teie haʻapiʻiraʻa, mai te haʻamataraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. ʻIa nehenehe tō mātou feruriraʻa e tō mātou ʻāʻau. Nā te parau, nā tā ʻoe parau, te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia mātou. Haʻamaitaʻi mai ia mātou, tō mātou Atua, tō mau tāvini nei, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou e faʻaroʻo mai nei. E tae noa atu rātou i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Tae noa atu rātou i roto i te fare maʻi. Rātou e teretere nei nā niʻa iho i tō rātou mau faʻaroʻo. Tae noa atu ʻo rātou. Te vāhi ātea, te vāhi hoʻi e roaʻahia atu te reo o te tiʻaturiraʻa. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi tō mātou Atua. Hōroʻa mai te ʻite, te māramarama, te paʻari i tō mau tāvini nei. I te iʻoa o Ietu, tō mātou ia Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, te taeaʻe Isidore, ā? Nō reira ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, teie te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. E nō tātou, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa iva, e mā te ʻore haʻamoʻe te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa nō te taʻata te hōʻēraʻa i roto ia Ietu. E tē faʻahiti nei te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa iva i te haʻapāpūraʻa o te hau roa i te maitaʻi, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou ʻīrava tumu i roto i te Ioane te pene 11, ʻīrava 51, tae atu i te ʻīrava 52. E tē nā ʻō ra teie nau ʻīrava nei, te pāpaʻiraʻa, nā reira atu ra ʻoia e ʻere ra i tāna iho taʻua parau ra, ʻoia rā te tahuʻa rahi i te reira anotau, e ʻua faʻaʻite ātea mai ra ʻoia ē, e pohe Ietu nō te reira fenua, e ʻere rā i tō te reira fenua anaʻe ra, ʻia haʻaputuputu rā ʻoia i te vāhi hōʻē i te tamariʻi a te Atua i Purara ē. I muri mai, i hiʻo mai na tātou i raro aʻe i te tātauro o Ietu, e inanahi nei i hiʻo mai na tātou te parau nō te tāviniraʻa o te faʻahauraʻa. E nō reira, te taeaʻe Fredo, E rave noa mai tātou i te tahi hiʻoraʻa i roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro i tō Torinetia piti, i te pene 5, i te ʻīrava 17, tae atu i te ʻīrava 21, e ʻua riro teie nau ʻīrava nei e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te mau taʻahiraʻa, e au tātou te mau Teretitiano ʻia tomo i roto i teie mau taʻahiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i roto i te Metia, e hōʻē atoʻa i roto i tō tātou Atua, e tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava ia tātou i te poʻipoʻi ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, e ʻua ʻore te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. E nā te Atua rā taua mau mea atoʻa ra, e ʻo tē faʻaʻite ia tātou iāna iho, ia Ietu Metia nei, e ʻua tuʻu mai hoʻi ia mātou i te tōroʻa faʻaʻite nei. ʻĪrava 19, teie hoʻi taua parau ra i roto i te Atua i te Metia i te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei iāna iho, e te huri ʻore atu i tā rātou hara ia rātou, e ʻua tuʻu mai hoʻi i te parau faʻaʻite ra ia mātou nei. 20. E teie nei, e veʻa mātou nā te Metia mai te mea ē, tē aʻo nei te Atua i te taʻata ia mātou nei, e ono mātou i te Metia, i te aʻoraʻa atu i te taʻata ē, e faʻaʻite ʻoutou i te Atua, e ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna i te ʻore i ʻite i te hara, ei tāraʻehara nā tātou, ʻia faʻarirohia tātou ei feiā parau-tiʻa i te aro o te Atua iāna ra. E terā te taeaʻe Fredo, te tahi parau o tā Pauro i faʻahiti, tā Pauro i pāpaʻi, e ʻua riro te reira haʻapiʻiraʻa ia tātou, te fānaʻo atoʻa ia tātou, ʻia hinaʻaro tātou ʻia haere i te Atua ra, teie ia te mau taʻahiraʻa o tē tītauhia ia tātou ʻia rave e ʻia haʻapaʻo i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa pae vārua. Taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na taeaʻe Ma, ʻia ora na ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra i te paraparau nā tātou i teie poʻipoʻi. Parau mau roa, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā te parau a te Atua e parau ra i roto i te pāpaʻiraʻa tā Pauro i pāpaʻi, roto hoʻi i te Torinetia pene 2 ʻīrava 5, e pene Torinetia 2, pene 5, i roto hoʻi i te ʻīrava 17, e tae noa atu i te 21. E tē haʻapāpū hoʻi ra ia tātou, ʻua riro teie mau ʻīrava, ʻīrava atoʻa, ʻo tē faʻaʻite atoʻa ra i te faufaʻa rahi, i roto paʻi i te parau o te faufaʻa ʻāpī, i te parau hoʻi ra nō te taʻata paʻi ʻia tauihia, nō te mea, ʻia hiʻo na e tātou ʻaita atu ā hōʻē nehenehe parau e tiʻaturiraʻa i raro aʻe i teie raʻi, ʻo tē haʻapiʻi e rave atoʻa nei teie parau, nō te hōʻē taʻata e riro mai ei taʻata ʻāpī, nō te mea rā, e te reira faʻanahoraʻa i roto noa ia Ietu Metia, mai tā tātou hoʻi parau mai, i roto hoʻi te mau hiʻoraʻa tā tātou i taiʻo mai, tē nā ʻō ra tei roto anaʻe te taʻata i te Metia, ʻua riro ei taʻata ʻāpī, ʻua ʻore te mau mea tahito ra, iāna ʻua riro ia te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa tā te Atua mai te peu e te hōʻē taʻata ʻia faʻaroʻo i roto i te Metia ʻo tē tiʻaturi i te reira faʻanahoraʻa, teie nei terā oraraʻa tahito ra, ʻo terā oraraʻa i roto i te hara, ʻo tē vaihohia i te hiti. E nehenehe atoʻa e parau ē, ʻo te mea atoʻa, te reira tā tātou e tuʻu atu i mua i te Metia, nā te Metia e amo, te auraʻa, i te aniraʻa i te parau i te tātarahapa, i te faʻaʻoreraʻa mai tā tātou hara. E reira te reira parau, nō te reira taʻata ʻia fāriʻi ʻoia i te Metia, e riro ia ʻoia ei taʻata ʻāpī, i te vaihoraʻa i te mau mea tahito mai tā Pauro e parau ra, e mūtaʻi ihora i te hiti. E hau atu ā, e te riroraʻa atoʻa, e te haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou, ʻaita tātou e faʻaea noa i reira i roto i te reira parau mai te peu ē, ei taʻata ʻāpī tātou nō te Metia, e riro atoʻa ia tātou ei mau veʻa tonohia nō te faʻaʻiteraʻa i teie parau, nō te mea ʻua faʻatupu te Atua i te tahi te faʻanahoraʻa ʻāpī i roto i tō tātou oraraʻa nā roto i te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou te parau, nō niʻa hoʻi tā tātou e hiʻo mai ananahi nei, i roto i te parau te faʻaʻite, terā paʻi e faʻahauraʻa, faʻatupuraʻa i te reira. E riro mai nei tātou ei taʻata ʻāpī, e mea nā roto rā ia Ietu Metia. E aha te ʻohipa tā tātou, riro mai tātou ei mau veʻa tonohia, te faʻaʻiteraʻa i te reira parau nō te Metia. ʻEiaha noa i roto noa i tō tātou oraraʻa i te ʻĒtārētia, roto atoʻa i te mau taʻata e haʻati ra ʻia ʻite rātou, e te rāveʻa atoʻa nō rātou, ʻia faʻatupuhia te parau tauturu ra ia rātou, ʻia faʻaruʻe hoʻi rātou i te parau o te hara, e ʻia nehenehe rātou ʻia fātata atu ia Ietu, nō te mea, tō te Atua terā hinaʻaro, ʻia faʻahau atoʻa, ʻeiaha noa i te oraraʻa o te mau tamariʻi a te Atua, ʻo tē tiʻaturi nei i roto i te parau o te Metia, te tahi atoʻa ra o te tahi mau taʻata, ʻia ʻite rātou i te here o te Atua. ʻIa nehenehe atoʻa ʻia faʻatupuhia te parau o te hau, faʻahauraʻa atoʻa ia rātou e te Atua, nō te mea, ʻua ʻite tātou i roto i te tahi faʻahitiraʻa tā tātou i taiʻo inanahi nei, i roto i te Roma pene 1 ʻīrava 16, nō te mea, nō te reira mau taʻata paieti ʻore, e tae mai te riri, i te peu e ʻaita ra tātou e fāriʻi i te parau o te faʻahauraʻa nā roto ia Ietu Metia, e riʻiriʻi mai hoʻi te Atua i te reira riri tōna i niʻa i te mau feiā e ora ra i roto i te oraraʻa o te hara. E te fai faʻahiahia ra, nō te mea atoʻa ra, nō te mea ʻo Ietu anaʻe, ʻo tē nehenehe e tiʻa nō tātou, ʻo te raveraʻa i te reira faʻanahoraʻa, te parau o te poheraʻa i niʻa i te tātauro. E tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra ʻua faʻariro ʻoia iāna ʻo tei ʻore i ʻite i te hara. ʻUa ʻite tātou ʻaita ʻo Ietu i rave i te hara. Te auraʻa, ʻo ʻoia tō tātou tāraʻehara. E nāna te parau te faʻaʻoreraʻa i tā tātou hara. E nō te mea ʻua hōroʻahia te reira faʻanahoraʻa i roto, nō te mea e Atua ʻoia. E tē parau ra i ʻō nei ē, i roto ʻo tei ʻore e ʻite i te hara, ei tāraʻehara nā tātou, e ʻua faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, ʻia hoʻi mai te taʻata, ʻia vaiiho tātou i te mau mea o teie, ʻo tā tātou atoʻa e tuatāpapa ʻāraʻuaʻe nei i te parau, te mau parautiʻa. E te oraraʻa te reira, te oraraʻa teretitiano hinaʻaro, nō te mea ʻo Ietu tē haere mai ei tāraʻehara i tā tātou hara. E ʻua faʻariro atoʻa te Atua ia tātou ei feiā parautiʻa nōna i mua i tōna aro. Māuruuru, e taeaʻe Alfredo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Nō reira, taeaʻe Isidore, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 17 i te Torinetia 2 pene 5, ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia, ʻua riro ïa ei taʻata ʻāpī, te mau mea tahito ʻua ʻore, ʻere? Teie nei, mea rahi te taʻata e paraparau nei i te parau nō Ietu i teie mahana, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā rā, tā te parau nā te Atua i haʻapiʻi mai, i tītau mai ia tātou, mai tā Ietu i faʻahiti i te Mataio te pene 28 i te ʻīrava 20, haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, e tei pihaʻi iho ia ʻoutou, tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao. E au tātou ʻia tāpeʻa i teie mau parau nei, nō te mea ʻua riro teie mau parau ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapiʻi, e nāhea rā tātou i te auraro i te mau parau atoʻa tāna i hōroʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa, e tauturu hoʻi rā i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō reira, e te taeaʻe Isidore, tītauhia ia tātou ʻia paraparau te huru o Ietu. E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāfaʻi i te parau o Ietu i tō tātou mau taʻata tupu, e tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e au te teretitiano ʻia riro mai iāna. ʻEre? Teie nei, ʻo Ietu tō tātou ra hiʻoraʻa, e aha noa i roto i tōna ra moʻaraʻa, i roto atoʻa rā i tōna ra faʻaʻoromaʻi, i tōna here, tōna huru ʻoaʻoa atoʻa, e tē faʻahaʻamanaʻo mai nei teie nei mau parau ia tātou, te piʻiraʻa tā Pauro i faʻahiti i tō Firipi pene 2 i te ʻīrava 5, taeaʻe Isidore, e mea poto roa te ʻīrava, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi ē, Firipi pene 2 i te ʻīrava 5, ʻia hōʻē atoʻa ʻo ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Metia ra ʻo Ietu. ʻIa, te tahi manaʻo tō ʻoe. ʻEre, ʻia nehenehe paʻi ʻoe e parau nō ʻoe Isidore, e au ʻia haʻamātau maitaʻi, ʻia hiʻo maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoe e parau nō Isidore, ʻaita na, mea parau noa ia i te ao ra, ʻia. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, mai roto mai teie manaʻo tā Pauro i faʻahiti, ʻia hōʻē atoʻa tō tātou huru e tō te Metia. Nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻoia, Claude. Māuruuru maitaʻi nō teie mau ʻīrava tā ʻoe i tuʻu mai nei. Teie ʻīrava mātāmua, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. Mea nehenehe te ʻīrava. Te oraraʻa rā o te taʻata, fātata e tītauhia. Tata paʻi e tītau. E haere mai hoʻi te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei i te Firipi, te pene 2, te ʻīrava 5. ʻIa hōʻē atoʻa ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra, tō Ietu. Mea rahi teie mau taʻahiraʻa. Te ʻōmuaraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, te ʻōmuaraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, tei roto tātou i te hōʻē ao ʻārepurepu. Hōʻē ao nane. Hōʻē ao tei ʻī i te hara. Nāhea paʻi tātou ʻia māʻiti mai paʻi rāpae i teie huru oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Te mau ʻīrava atoʻa, mea nehenehe maitaʻi. E ʻo Paulo, ʻua ora mai na Paulo i roto i te oraraʻa nane atoʻa. ʻUa matara mai rā ʻōna i rāpae i roto i te oraraʻa nane noa. Nā ʻō e tātara mai iāna, nā te Mesia. Teie ia tātou e tuatāpapa nei, ʻia matara atoʻa mai tātou i rāpae i teie nane ra. E nehenehe ai tātou e paraparau i te parau nō te Mesia. E rāveʻa e matara mai ai tātou i rāpae au te ʻohipa nane nei, ʻārepurepu nei te oraraʻa, te ʻutuāfare paha, te ʻĒtārētia, te mau vāhi atoʻa. ʻAita te ime, ʻaita paʻi te ime nō tō ʻoe, nō te pārahi, hutihuti i te mataʻi, e rā faʻahou mai nei. I ʻō nei, mea au te mau ʻīrava, tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava, mai te peu e hinaʻaro tātou i terā oraraʻa e hau, tei roto anaʻe i te Mesia. E i rāveʻa e roaʻa ai, tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava, ʻia hōʻē atoʻa ʻoutou huru e tō te Mesia ra. Ai, ia, ia, ia. ʻIa rahi te mau taʻahiraʻa, e ui tātou i taʻahi, e riro tātou e parau ē ʻua hau. Teie ia mau taʻahiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei, ʻia nehenehe ʻia roaʻa te huru o te Mesia ia tātou. Nāhea rā e roaʻa ai? Nāhea e roaʻa ai? Tē haʻapāpū mai ra te mau ʻīrava, tei roto anaʻe tātou i te Mesia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, mea huru mau te mau parau nei. ʻIa, tei roto anaʻe i te Mesia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. Terā rā, mea rahi te mau taʻahiraʻa e au ia tātou i taʻahi. Te paʻi manaʻo. Māuruuru, ā? Te tahi, Fredo, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, ʻite tātou te mau taʻahiraʻa e au ia tātou ʻia rave i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe paʻi teie tumu parau nō niʻa iho i te hōʻēraʻa ʻia vai i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa teitei. Nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē ora nei tātou i roto i te oraraʻa ʻārepurepu. Nane noa, tē faʻahiti ra ʻo Ruta e te Atua, e ʻere te Atua mea ʻānoʻi noa, e au tātou ʻia faʻariro atoʻa ia tātou mai te Atua te huru, mai ia Ietu te huru, mai tā te ʻīrava e tītau mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia riro atoʻa ei nūnaʻa hōʻē i roto iāna, nō te mea, te tītauraʻa tā te haʻapiʻiraʻa e tītau mai nei ia tātou, e ʻere tātou hōʻē nūnaʻa nō te ao, ʻua māʻiti taʻa ʻē hia ra te mau tamariʻi a te Atua, ei nūnaʻa nō terā ao, ʻo tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi. E tē faʻahiti nei ʻo Efetia i te pene 4, i te ʻīrava 24, e tae atu te ʻīrava 32, Fredo, ā? E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei taʻata ʻāpī, e terā ia te mau taʻahiraʻa ʻo tē tītauhia ia tātou ʻia haʻapae. E tē nā ʻō ra ʻo Efetia pene 4, te ʻīrava 25, e teie nei. E haʻapae i te haʻavare, e parau mau tā te taʻata atoʻa ʻia parau atu i te tahi. E mero anaʻe hoʻi tātou nō tātou iho, 26, e ʻia riri ʻoutou. ʻEiaha ʻia harahia, ʻeiaha ʻia maʻiri i te mahana i tō ʻoutou ririraʻa, e ʻeiaha hoʻi e tuʻu i tā te tiaporo ʻia vāhi ʻia ʻō mai, ʻo tei ʻeiā na, ʻeiaha e ʻeiā faʻahou, ʻa rave rā tōna iho rima i te mea maitaʻi ʻia faufaʻahia tāna ia hōroʻa nā tei ʻere ra, ʻīrava 29, ʻeiaha e parau faufau tō roto mai i tō ʻoutou vaha, e parau maitaʻi rā, e tupu ai te maitaʻi aura, e maitaʻi ai te feiā e faʻaroʻo ra. e faʻaea tā tāua taiʻoraʻa i ʻō nei, te taeaʻe Fredo. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie mau tītauraʻa, e faʻahotu ʻoe te faʻahiti ra i te ʻīrava 25 e teie nei. ʻEre? Nō te aha? Nō te mea, e huru nātura taʻata tō tātou, huru nātura hara. ʻEre? E te rahiraʻa o te mau taime, tē topa nei tātou i te herepata o te oraraʻa o teie ao. E tē tītau mai nei te parau nā te Atua ia tātou ē, mai te peu ē, e faʻahiti tātou i te parau nō te Mesia. E tē hinaʻaro tātou ʻia mā tātou i roto iāna, ʻia riro mai taʻata ʻāpī, terā ia te mau taʻahiraʻa o tē tītauhia ia tātou ʻia haʻapae. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, ʻia hoʻi mai hoʻi i te manaʻo o Pauro i roto i Torinetia 2 pene 5, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, tei roto te taʻata i te Mesia ʻua riro ei taʻata ʻāpī. Te parau te faʻaʻāpīraʻa, mea nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Mesia, e te vaihoraʻa i te mau peu o teie ao. Teie nei rā, mai te peu ē, ʻeita tātou i roto i te Mesia. Mai te peu ē, e parau noa tātou ē tei roto tātou i te Mesia. E te huru ra, mai te mea tā tātou i ʻite ra, hiʻopoʻa maitaʻi tātou ia tātou. ʻAita te reira manaʻo e tūʻati ra i te parau tā te Pīpīria e parau ra, e au tātou e feruri maitaʻi. Tei roto mau ānei au i te Mesia? ʻAore rā, e rave noa mai au i te reira huru parau. Nō te haʻatapuni-raʻa i raro aʻe i teie parau. Mai te huru ra o te oraraʻa, ʻaita paʻi te reira e tūʻati ra. Mea faufaʻa te reira parau ʻia tuatāpapa-maitaʻi-hia. Nō ʻoe iho hoʻi, te taʻata iho e parau ē, tei roto vau i te Mesia. Mai te peu ra tei roto hoʻi ʻoe i te Mesia, ʻua riro te reira mau mea ei mea ʻāpī nō ʻoe, te auraʻa tauihia ʻoe, e tano hoʻi i te reira parau ē, tei roto hoʻi ʻoe i te Mesia. ʻO te mea atoʻa tā te parau a te Atua e parau mai ra ia tātou, ʻia hōʻē ā tō tātou huru ʻāʻau mai tō te Mesia, e aha te huru ʻāʻau ia Ietu. ʻO te mea atoʻa ra e haʻapiʻihia mai ra ia tātou. Mai te peu ē ʻua faʻatupu Ietu i te faʻahauraʻa ia tātou e tōna Metua, e te mea tītauhia mai ra ia tātou. ʻUa haere mai na ʻo Ietu i roto i teie ao, ʻua ora na ʻo Ietu i te oraraʻa hiʻoraʻa e ʻo ia tātou i teie mahana Teretetiano ʻia hiʻo te reira huru oraraʻa o Ietu, te faʻaʻoromaʻi. Tōna huru te haehaʻa, tē ʻitehia ra i roto ia, nō te mea atoʻa te reira e au ia tātou, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra, ʻia ʻapo te reira mau hiʻoraʻa. ʻIa vaiiho te reira peu tahito, terā huru tahito, e ʻia ora i roto i te oraraʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia hōʻē ā ʻoutou huru ʻāʻau mai tō te Mesia ra. E aha te huru te ʻāʻau ia Ietu Mesia? ʻAita ʻōna e haru aʻe noa aʻe, te parau ra hoʻi te parau. Haere mai ʻoia i raro nei, e Atua ʻoia, ʻua vaiiho haʻapae ra ʻoia. Tōna huru Atua, ʻua rave mai ʻoia i te huru o te tāvini. E te hōhoʻa hoʻi te reira te parau, te huru o Ietu, haere mai ʻoia i roto i te haehaʻa. Faʻahaehaʻa ia, nō te mea atoʻa ra e ʻitehia noa atu ā tātou tei roto i te Mesia, ʻia ʻitehia terā huru ʻāʻau haehaʻa. E tē parau atoʻa mai ra ʻo Pauro ia tātou i roto i te tahi faʻahitiraʻa tā ʻEfetia e pāpaʻi. Faʻahiti mai ra. E aha tā te parau a te ʻEfetia e parau, tē nā ʻō ra e haʻapae tātou i te haʻavare. ʻIa ʻore, ʻia ʻitehia tātou ē, mai te peu tei roto tātou i te Mesia, ʻeiaha te haʻavare faʻahou i ʻitehia i roto ia tātou. I teie nei, nō te mea te reira e parau, e haʻapiʻiraʻa teie e hōroʻa mai ra ia tātou, te ʻĒtārētia i teie mahana. Mai te peu tē tāmau noa ra i te haʻavare, e ʻite tātou i raro mai, ʻo vai te tumu o te haʻavare. Te tiaporo. E te parau ra tō tātou mau riri. ʻO vai te faʻatupu i te riri. Mai te peu e tē vai ra te reira mau mea, ʻaita ia tātou i roto i te Mesia. ʻAita tō tātou ʻatiraʻa i roto i te reira parau e te Mesia. E te taʻa-ʻē-raʻa i roto i tō tātou huru e tō te Mesia. Nō reira ʻo Pauro e parau ē, ʻia riro tō ʻoutou ʻāʻau mai te ʻāʻau o te Mesia. Terā huru haehaʻa, ora i roto i te here e te aroha, e ora atoʻa i roto i te parau ʻeiaha e haʻavare. ʻEiaha atoʻa rā te tahi o te mau parau haʻapēpē i te tahi. ʻEiaha te faʻaʻinoraʻa i te tahi. Te mau mea te reira tā te ʻenemi e tuʻu mai ra i roto. ʻUa ʻite te ʻenemi, e taupoto tōna, mea ʻua riro rā teie mau rāveʻa, e mauhaʻa nō te haʻaparari i te au hōʻēraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e nā roto i te reira mau huru, e te huru te reira ʻaita te Atua e hinaʻaro. Nō te mea ʻia hiʻo mai tātou i roto i te parau, e te parau ra i ʻō nei ē, i roto i te 30, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi o te Atua, ʻo tē tāpaʻohia ʻoutou e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. ʻIa rave tātou i terā huru peu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻaimārōraʻa i roto i te tahi o te mau rururaʻa. E ʻere te Atua terā i roto i te faʻanahoraʻa. ʻAita hoʻi te nehenehe parau ē tō tātou huru i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i tauihia. Vai te tumu, te ʻenemi, te taime ʻeiaha tātou pari noa ra o te tiaporo. Tātou hoʻi, ʻua ʻite hoʻi tātou, terā te huru o te tiaporo, mai te haere noa nei ia tātou ia. Nō te mea, ʻua tuʻu mai atoʻa te mea, te vai ra terā huru, tuʻu mai te tiaporo ia tātou e mauihaʻa ana i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te tūʻinoraʻa i terā huru, hōʻēraʻa i roto i te parau tiʻa. Te ʻoreraʻa e ora i roto i te parau here e te aroha. Nō reira, i ananahi nei, hiʻo tātou i roto i te manaʻo o Ioane. Te mea e ʻitehia e ʻoutou e pipi nāʻu, ʻia ʻitehia te here i roto i te tahi e te tahi. ʻO te huru te reira o Ietu, te haereraʻa mai i roto ia te manaʻo terā. Taeaʻe Aru. Māuruuru, ā? Taeaʻe Isidore. Mai tā Pereto i faʻahiti i roto i te ʻīrava 30, ā? ʻEiaha e fārerei i te Vārua Maitaʻi. E ʻo te Atua rā i tāpaʻohia e ʻoutou, e tae noa atu i te mahana oraraʻa. Teie nei, e aha te mea tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou i ʻō nei, ʻeiaha e fārerei i te Vārua Maitaʻi? I te Atua, ʻere? Nehenehe ā tātou e haʻavare. Nehenehe ā tātou e haʻavare ia Ietu, e ʻāreʻa rā i te Vārua Maitaʻi, ʻua riro teie mero nō te Atua, te toru tahi, te Atua rā, ʻoia te mero hopeʻa o te Atua rā, i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Isidore, i muri mai iāna, ʻaita faʻahou. ʻEre? Mai tā Iakobo e faʻahiti ē, ʻia haʻavare na te hōʻē taʻata, e ʻere ia nō roto mai i te Atua, ʻoia hoʻi ʻo te tiaporo ia. Nō reira, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 31, e tae atu i te ʻīrava 32 ē, ʻia haʻapae-roa-hia te māmahu ʻore, te ʻiriā, te riri, te ʻauvau, e te faʻaʻino, e te tāiroiro, ʻeiaha roa atoʻa ia, e 32, e ʻia hāmani maitaʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te ʻāʻau marū aroha noa, mā te faʻaʻore hoʻi i te hara i te tahi e te tahi, mai tā te Atua i faʻaʻore mai i tā ʻoutou i te Mesia. E tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 8, e te taeaʻe Isidore, mea roa tōna ʻo te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i teie nei, i te feiā i roto i te Mesia ra ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te Vārua ra, ʻaore i tā te tino. ʻEre? Taeaʻe Isidore, te uiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi nei, e aha paʻi tā tātou e rāveʻa, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia topa i roto i te herepata o teie mau mea, ʻo tei tītauhia ia tātou, nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻīrava, te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 25 i teie nei, e haʻapae i teie mau mea nei. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore? Teie nei, e aha paʻi te rāveʻa e nehenehe ia tātou ʻia ʻore paʻi ʻia topa i te herepata, e ʻia nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa, ʻia nānā i tō tātou mata ia Ietu, ʻia ʻitehia ē, tei roto te Atua, tei roto te Mesia, te Vārua Maitaʻi ia tātou, e aha te tahi taʻahiraʻa? ʻOia, Claude, ā? Parau mau roa, ā? ʻIa haʻapiʻi na paʻi te Pīpīria i te taʻata, ʻaore rā ia tātou. Hōroʻa mai ʻōna te taʻahiraʻa, hōroʻa atoʻa mai ʻōna te rāveʻa. E? ʻIa ʻāfaʻi na tātou tā tātou mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa. E hōroʻa mai te mau ʻorometua te mau rāveʻa atoʻa. Pāhono ʻōna, e hōroʻa atoʻa mai rā ʻōna te mau rāveʻa atoʻa. Te mea ia tā tātou e ʻite ra i ʻō nei. ʻAita paʻi te Atua e haʻapiʻi noa mai, e ʻaita e rāveʻa. Hōroʻa atoʻa mai te Atua terā rāveʻa, e riro ʻoe manuia atu ai. ʻĀreʻa e te Atua hōroʻa noa mai, e ʻaita e rāveʻa, ʻaita e ʻāpī. Te Atua tā tātou e haʻamori nei, haʻapiʻiraʻa, e tē vai ra te rāveʻa. Tē vai ra. Tātou, te taʻata nei, tā te Atua hinaʻaro, maori rā, ʻia auraro tātou tāna faʻaueraʻa. Mea au te mau taʻahiraʻa, terā mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, haʻapae-roa-hia te māmahu, te riri, te haʻanatura. Te reira te mea tā tātou e ʻaro noa nei pauroa te mau mahana, te riri, te mea rahi te mau mea tē ʻaro nei tātou pauroa te mahana. ʻIa tiʻa mai ʻoe i te poʻipoʻi, te reira te ʻaroraʻa. Pauroa te mahana. ʻIa au hoʻi terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei i roto i te Roma, pene 8 i te ʻīrava mātāmua, tei roto anaʻe te taʻata, ʻAita atu e faʻahapa. ʻAita e faʻahapa ra. Ai, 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 ai. Ia, mau iʻa pūai tā te Atua e tuʻu mai ra. ʻIa nehenehe ʻoe te taʻata ʻia manuia. I roto paʻi i terā ʻatiraʻa tō ʻoe te Atua. ʻAita hōʻē ʻohipa ʻeita ʻoe manuia, e au te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua e tuʻu mai. ʻUa tuʻu mai tāna tamaiti. E nei tāna tamaiti, ʻua tuʻu faʻahou mai, mea rahi te mau rāveʻa, te parau ra ʻoe te parau nō te Vārua Maitaʻi. ʻUa tuʻu atoʻa mai te Vārua Maitaʻi. ʻAhani e, te faʻahou ra te ʻohipa, e tuʻu faʻahou mai te Atua. Tei ia tātou noa ra, i roto i tō tātou rima teie mahana, e faʻaotiraʻa ē, hia vau e tuʻu ʻāvae, nāhea vau e maitaʻi roa ai tō tuʻu oraraʻa. Māuruuru, Fredo. Tē ui ra ʻoia Isidore, e aha te tahi rāveʻa ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia manuia i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. I roto i te ʻEvaneria a Ioane, te pene 14, i te ʻīrava 16 tae atu i te ʻīrava 18, tē pure ra Ietu i tōna Metua ʻia tono mai te tahi faʻaʻao ia tātou, ʻia nehenehe ʻoia e arataʻi, haʻapiʻi, faʻatitiʻaifaro i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, e ʻere ānei teie te rāveʻa ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pāpetitohia i te mau mahana atoʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te herepata o te tiaporo, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻāpī noa i tō tātou feruriraʻa, tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te pene 5, te puta ʻEfetia, i te ʻīrava 1, e te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, teie nei, e peʻe ʻoutou i te Atua mai te tamariʻi herehia ra, ʻīrava 2 te ʻōmuaraʻa, tē nā ʻō ra, e haereʻa aroha tō ʻoutou mai te Metia i aroha mai ia tātou nei. Te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa nei. ʻOia, terā hoʻi te mea, i te tītau mai ra hoʻi te Atua ia tātou, ʻia riro tātou e mau tamariʻi nō te māramarama. E tē faʻahiti ra ʻoia rāua te parau nō te Vārua Maitaʻi, nō te mea ʻoia hoʻi. Nō te mea, e pārahi tātou i roto i te Atua mai te peu e ʻaita te Vārua Maitaʻi, e manaʻo tātou e parau ē, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua mai te peu e te Vārua Maitaʻi. Nō te arataʻiraʻa ia tātou, e nehenehe tātou e fifi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa au teie hiʻoraʻa tā Pauro e parau ra mai te peu e tei ia tātou te Vārua Maitaʻi. E ora ia tātou mai te mau tamariʻi o te māramarama. E aha te huru tā tātou e oraraʻa, i muri ra, mai te Atua ʻo tē aroha mai ia tātou. E nā reira atoʻa rā tātou atoʻa, i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou taʻata tupu. ʻO Ietu hoʻi ʻo tē hōroʻa iāna iho ei tūtia nō tā tātou hara, e aha ʻo tātou e tē nehenehe atoʻa e pūpū ia tātou atoʻa, nō te tautururaʻa i te tahi pae. Mai tā Pauro hoʻi e parau ra hoʻi i roto i te Roma pene 12, tā tātou i taiʻo ra inanahi ra. ʻIa tūtia, e tū tātou, e pūpū tātou, e tūtia ora tātou, tū tā tātou haʻaraʻa, mai te peu ē, e tamariʻi tātou nō te māramarama. E te haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira, mai te peu ʻua here mai te Metia ia tātou, e nā reira atoʻa tātou i te here i te tahi pae. Nō te mea hōroʻa mai Ietu, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna, te tahi haʻapāpūraʻa, i tōna here rahi ia tātou nā roto i tōna tuʻuraʻa iāna. E te parau, ʻōna nōna iho, i roto i te parau nō te pohe i tā tātou mau hara. E mea faufaʻa rahi teie manaʻo tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ra, e ʻia arohahia mai ʻoutou, mai te Metia i aroha mai ia tātou, e ʻua hōroʻa iāna iho, e peri te fora, te auraʻa, e tūtia, tē nā ʻō ra, tāʻaruru nā te Atua nō tātou. Te auraʻa, hōroʻa pūpū ra ʻoia iāna, e tūtia nō tātou. E te auraʻa, hōroʻa ʻoia iho, e tītau te mauhaʻa nōna, nō tātou, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E nāhea e tātou, i roto i tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou mau taʻata tupu. E nā reira atoʻa tātou, ʻia ʻoaʻoa te manaʻo tā Pauro, e parau hoʻi ra mai tāʻu faʻahiti ra ʻāraʻuaʻe i roto hoʻi i te Roma. Roma pene 12, nō te mea mea faufaʻa rahi te reira parau, mai te peu hōroʻa mai Ietu i te reira faʻanahoraʻa nō tātou, ʻo tātou atoʻa, ʻo te au atoʻa i nā reira, tē nā ʻō ra, e teie nei au mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou ia ʻoutou, tō ʻoutou mau tino, e tūtia ra e te moʻa, e te au hoʻi te Atua, ʻo te haʻamori au ia ia ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou, tō te faʻanahoraʻa tā te Atua e piʻi mai ra ia tātou, i au te hiʻoraʻa tā Pauro i roto i te ʻEfetia, i au atoʻa ra ia tātou ʻia nā reira. E tauturu ra ia tātou i roto i te tahi pae, e nā roto i te faʻanahoraʻa tā te Metia e hōroʻa mai ra ia tātou. Nō te mea, mea faufaʻa rahi te reira parau i roto i teie hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, i te huru e te parau e, i roto paʻi i te reo farāni, l'unité pratique. Te auraʻa i roto i te hōʻēraʻa, e ʻohipa rā tātou i roto i te vai hōʻēraʻa mai te Metia, e ʻohipa atoʻa mai nō tātou. ʻUa aroha mai ʻoia ia tātou, ʻo nā tātou atoʻa e aroha atu i te tahi pae. ʻUa ʻite tātou i te reira parau, e teie nei tā tātou e parau ē ʻua aroha i te Atua, ʻaita tōʻu e aroha ra, e te parau ra ē, e taʻata haʻavare ʻoia. E fifi roa, nō te mea, ʻo terā hoʻi tā tātou hiʻo mai ra i roto i te ʻEfetia pene 4, terā mau huru parau haʻavare. ʻEiaha faʻahou ā te reira, te mana o terā. Māuruuru, ā. E, te taeaʻe Isidore, i roto i te hia tuhaʻa o tātou nei oraraʻa, tātou i te tiʻaturiraʻa, hia ʻia faʻaʻite i tō tātou ra haʻapaʻo maitaʻi i te Metia. E, i roto i te Torota i te pene 3, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 7, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi te parau o te pene parau e te faʻaʻite nei i te ʻimiraʻa i te Metia, e ʻia tīnei i te ʻino. ʻEre? E, ʻia nehenehe paʻi terā ʻino ʻia tīneihia, e, teie te tahi rāveʻa te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi e tē nā ʻō na. ʻUa faʻatiʻahia ʻoutou i niʻa i te Metia atoʻa ra, e tītau i te mau mea i niʻa ra, i te vāhi e pārahihia e te Metia i te rima ʻatau o te Atua ra. ʻĪrava 2, e haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra, ʻeiaha i tō te ao nei ao ra, e pohe noa hoʻi ʻoutou, e tei ʻo te Metia ra tō ʻoutou ora, tei te Atua, ʻia fā mai te Metia, tei iāna tō tātou ora i te vairaʻa, e reira atoʻa ʻoutou e ʻitea atoʻahia ai e ʻoia atoʻa i te ao ra. ʻĪrava 5, e tē nā ʻō na, ʻuʻumi iho i tō ʻoutou mau mero, i te mau mea o teie nei ao, mai te faʻaturi, te parau fafau, te paʻia ra, te hinaʻaro tiʻa ʻore ra, te nounou taoʻa, e haʻamori ʻītoro ia, e ʻīrava 6, nō taua mau mea ra e roʻohia mai ai te tamariʻi faʻaroʻo ʻore i te riri o te Atua ra, mai tā Faretoi faʻahiti i rave ra, e ʻo tā ʻoutou ā ia parau i haʻapaʻo i mūtaʻa iho ra, ia ʻoutou i pārahi i roto ia rātou ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, mea nā te parau, te taeaʻe Isidore, e tē nā ʻō na, ʻa ʻuʻumi iho i tō ʻoutou mau mero. E, ʻoia, parau mau roa te reira, te reira hoʻi te hinaʻaro mau o te Atua, nō te mea, pauroa te mau ʻino e parauhia mai nei, nō roto mai, nō roto mai te feruriraʻa. E, ʻo tāna hoʻi ia te manaʻo e tā Pauro e parau ra e, e ʻuʻumi iho na i tō ʻoutou mau mero. E, ʻua ʻite rā tātou e, e ʻere te mea ʻōhie, i niʻa i te mau taʻahiraʻa. Terā rā, ʻua tītauhia tātou e rave i terā taʻahiraʻa. Mai te peu e tamariʻi nā te Atua, tītauhia tātou e haere nei i terā mau taʻahiraʻa. E, noa atu terā mau mea tāfifiraʻa, tītauhia tātou e haere i ʻō, i niʻa i terā mau taʻahiraʻa. Pauroa terā mau taʻahiraʻa, e ʻite paʻi tātou e rave noa te mau taʻahiraʻa e, nō te faʻaʻārearea noa ra ia tātou. ʻAore rā nō te faʻaʻārearea atu i te tahi. ʻAita, nō te mea, tē vai ra hōʻē pātereia. E i reira, ʻaita terā mau mea faʻahou. ʻAita paʻi terā mau mea faʻahou. Terā pātereia i ʻō, ʻaita e parau ʻino, ʻaita e faʻaʻino, ʻaita e ʻārepurepuraʻa, ʻaita e naneraʻa. I roto i te ao, te mau faʻanahoraʻa. Tītauhia tātou ʻia haʻapae i te reira. Nā Pauro terā e parau ra. Haʻapae i te mau mea o teie nei ao. Haʻapae i te mau ʻino o teie nei ao. Nō te mea i ʻō, ʻaita terā faʻahou. Māuruuru, e tāmau ā tātou i mua te taeaʻe Fredo, i roto i te tumu parau tē faʻahiti nei, ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 11, e teie nei rā, e haʻapae atoʻa ʻoutou i taua mau parau atoʻa nei, te riri, te tāiroiro, te feiʻi, te faʻaʻino, te parau tiʻaʻā i tō ʻoutou vaha, ʻeiaha e haʻavare i te tahi e te tahi, ʻua haʻapae hoʻi ʻoutou i te taʻata tahito e tāna atoʻa ra mau parau. 10, e ʻua faʻataʻa-ʻāpī, e ʻo tei faʻahouhia i te ʻite ra, mai te huru atoʻa o tei hāmani iāna ra. ʻĪrava 11, e ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaore e peritome, e peritome ʻore, ʻaore e barabaro, e te tute, e ʻaore e tāvini e tiʻamā, ʻo te Metia anaʻe rā e riro i te feiā atoʻa i faʻaroʻo ra. E terā te tahi tītauraʻa, te taeaʻe Fereto, tei tītauhia mai ia tātou, ʻia nehenehe te Metia ʻia ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻEre, ʻia paraparau tātou i te parau nō te Metia, e au tātou ʻia ora i tōna huru, tōna oraraʻa, ʻere, ʻeiaha paʻi tātou e hiʻo noa i te hiʻoraʻa rāpae au, ʻo roto mai ra, ʻua fifi roa ia. ʻOia, parau mau roa nō te mea, ʻo te hinaʻaro hoʻi te reira o te Atua i roto i te faʻahitiraʻa tā Pauro e parau mai ra i roto i te Torota. Mai te peu ʻua pohe te Metia, e ʻere ā te Metia i niʻa i te raʻi, i roto i te hiʻoraʻa mātāmua, mai tāhea paʻi tō tātou ʻati ra. E hiʻo tūturu ānei tātou i te mau mea o teie ao? Tē parau ra te parau nā te Atua, ʻa hiʻo i te mau mea e vai ra i niʻa i te raʻi, nō te mea tei ʻō te Metia. ʻO ʻoia ʻo tei pohe nō ʻoe, tiʻa faʻahou mai nei, e raʻi i niʻa. Te auraʻa ʻia hutihia tō tātou mau manaʻo atoʻa i roto i te mea ʻāpī e vai ra i ʻō i te Atua ra. E te reira mau mea ʻāpī, e te tautururaʻa ia tātou ʻia haʻapae tā tātou ʻiteraʻa rave, e haʻapae terā mau mea i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere noa, ʻia hiʻo paʻi ʻoe i teie tā te puta, tā te Torota e hōroʻa mai ra i roto i te pene 3, e toru nā hiʻoraʻa. Tō ʻoe huru, e tō ʻoe huru i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E tō ʻoe huru atoʻa i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ia ʻoe te reira mau mea, ʻia vaiiho te reira mau mea. Te auraʻa ʻia ora i roto i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, ʻua hinaʻaro tātou i te Metia, e tē parau ra ē, tei roto te Metia, e riro ʻoe taʻata ʻāpī. ʻO te mau mea te reira tā te Atua hinaʻaro, e mea ʻāpī tātou, ʻia ora tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, ʻia faʻahou ā te reira mau. ʻA tae noa atu ā i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, i roto noa ia ʻoe, tō oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, nā reira atoʻa. ʻIa haʻapaehia, ʻia ʻite-atoʻa-hia te mea atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tō ʻoe oraraʻa hereraʻa i te tahi. Nō reira, terā parau tā Pauro e parau ra, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaore peritome, ʻaore peritome ʻore, ʻaore barabaro, ʻaore tute, mea, te tute, ʻaore tāvini, ʻaore tiʻamā, ʻo te Metia anaʻe i roto i te feiā e faʻaroʻo ra. Te auraʻa, te reira mau mea, ʻaita atoʻa e, noa atu e aha te huru, te rauraʻa o te taʻata i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tā rātou mau peu, ʻaita faʻahou ā te reira mau mea taʻa-ʻē-raʻa i te tahi, i te tahi, nō te mea, ʻua pohe Ietu nō teie mau taʻata atoʻa, e nō ʻoe atoʻa. E te reira mau mea tahito ra, ʻua haʻapaehia e te iti. ʻAita e parau, ʻaita rā, ʻaita e nito e ʻo ʻaita haʻapaʻoraʻa ʻore. ʻAita, ʻaita faʻahou ā te reira mea. Manaʻo ʻōna e hōroʻa mai ra ʻōna i te hiʻoraʻa maitaʻi. ʻO vau rā, i tāʻu hiʻoraʻa, hiʻoraʻa rāpae, mea mai tā ʻoe e parau ra, e hiʻoraʻa rāpae, mea ʻo roto ra, e aha paʻi tō roto e vai ra, ʻo Ietu e parau ai i te mau faʻahaparaʻa i te Pharisea. ʻĀreʻa rā ʻo roto ra ʻua ʻeiā mai te ivi tūpāpaʻu ra. E hiʻoraʻa nehenehe tō rāpae, mea ʻo roto ra. ʻO te mea atoʻa ra e hinaʻarohia ra e haʻapiʻi ia tātou. ʻIa au teie haʻapiʻiraʻa e parau mai ra ia tātou. E terā oraraʻa ʻōtahiraʻa, e ʻo te reira mai ʻia tupu, terā rā i roto ra i te Metia. Mea nehenehe roa teie mau hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia tātahi. E tae noa atu hoʻi tā te ʻīrava hoʻi e parau ra, i roto hoʻi i te ʻīrava 21, e te mau metua, ʻeiaha e fārerei atu i tā ʻoutou mau tamariʻi. ʻO te taiā atoʻa roa tō ʻoutou. Terā rā, haere noa hoʻi te aʻoraʻa i te tamariʻi, te mau tamariʻi, ʻia auraro i tō ʻoutou mau metua. Nō te mea tō roto i te ture a te Atua, te reira te oraraʻa teretitiano. ʻIa hiʻo tātou i te reira faʻanahoraʻa i teie mahana, ʻia parau faʻaroʻo i te mau taʻata. ʻAita hoʻi e auraro faʻahou nei te mau tamariʻi i te metua. Tāraʻi tātou i terā ātea ʻē ra. Nō te mea tē hiʻo atoʻa mai ra te tamariʻi ia tātou, e parau tātou tē haere tātou i te pureraʻa, e tei roto tātou i te Metia, mea tē ʻite mai ra te Metia, ʻo ʻoe paʻi, te Metia mau tamariʻi, tō ʻoe huru paʻi. Teie nei, i te hiʻo atoʻa paʻi ia te reira, te ātea ʻē ra te tamariʻi, te ʻore ra e auraro. Nō te mea tō ʻoe huru, hiʻoraʻa, ʻaita e tano. Hiʻoraʻa rāpae, hiʻoraʻa paieti, hiʻoraʻa o roto, ʻaita e tano ra. Nō reira, te ʻūʻana noa atu ra te fifi. Mea ʻere rā te reira hinaʻaro, ʻa fai noa atu ā te fifi, mea e rave rā tā tātou tuhaʻa tātaʻitahi. Mai iā Ietu i rave i tāna tuhaʻa nō tātou, mau taʻata hara. E rave rā tātou i tā tātou tuhaʻa, e vai i roto i te hōʻēraʻa, i te haʻapaʻeraʻa i te mau mea tahito ra i muri. Te reira te tahi mau manaʻo tāʻu hinaʻaro e parau. Māuruuru, ā. Te taeaʻe Isidore, tauturu ai ia tātou, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia hiʻo noa i te paʻapaʻa e vai nei i roto i te mata o tō tātou taʻata tupu, ʻa te pārahia mai ra i niuniu tā tāua. Halo? ʻIa ora tātou. Ei, ʻia ora na taeaʻe. Ei, tō, e. ʻIa ora. Maitaʻi te Atua ia tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa. E parau mau hoʻi te ʻoutou. I rātou paʻi, e hiʻo rātou paʻi nō, ʻia parau noa e nō Ietu te hiti mea, nō Ietu ʻo pohe, e nō Ietu ʻo tiʻaʻau e, e tō oraraʻa, e te paʻi, e te reira mai te oraraʻa o Ietu. E, nō, te mea ra, ʻaita ʻo mea, taura haere mai ʻo tā mono, tā uira tā Pedro parau ra, nā hea te rāveʻa. Terā hoʻi, e te hoa rāveʻa, mā te parau ra. Te rāveʻa ra, terā ia pure ra, ā? Terā paʻi tā Ietu parau noa ra i tāna mau pipi. Faʻaitoito te pure. E terā atoʻa tā e parau ra, e aha? ʻIa niraʻa e te Atua e pāpetito mai tātou, te pāpetito, te Vārua Maitaʻi. Vārua Maitaʻi. Mau pauroa mahana. Pauroa. Nā terā noa rāveʻa, ā, tā koe. E aha atu ē, nā roto tāna Pīpīria. Nō te mau taʻata i parau nei mai, e hiʻo nei Pīpīria, ʻeiaha nō faʻaʻite tāna parau. Nō te faʻahoʻiraʻa iāna ē, terā tā e parau ra, e te tano. E roto tā Pīpīria. Te reira, tā e parau ia, e haʻavare. Parau tātou parau, roto Pīpīria, mai tā e tā Pīpīria. Pīpīria, e te tāna haʻavare ra, parau nā mai terā, mai terā, e ʻo ia mai terā, e ʻo ia, ʻo ia, ʻo mai terā tō, e ʻo ia, ʻo ia, i mea hiʻo, i nō ia ʻoe, ia tā e Claude, tēnā tō tātou mau ʻorometua, tō mātou mā frère ancien, terā e parau e, e ʻo paʻi nā parau nei, mā, ʻia here ia rātou. ʻIa paʻi nā mātou mau tamariʻi ʻāpī e, nā niʻa e mātou ia rātou, ʻeiaha atu, te pōriro e tātou Mesia. Terā paʻi mau tamariʻi mā, nā Mesia, mau paʻi ʻo pāpetito paʻi ia, ʻo ora tō rātou oraraʻa. Terā taime, e nei, nā pāpetito e, nā parau nā, on est purifié, e tā. E engagement ia, ā? Après, nā terā fua, nāna e faʻaitoito ē. ʻIa, ʻua here te Atua ia. E ʻoe, ʻo Atua hoʻouru. E, ʻua here te Atua, e haere ʻo te pure. E nei, ʻo mea haere pure ra e, nō hiʻo ra e, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, terā, ʻaita. Nō haere ra ʻārue ra iāna. Nō Lani Groa, tāna hipa roa, nō tō pōpō, e, tō ʻou, tō ʻou, nō pōna, iāna, nō tātou. Faʻaitoito ra nō tāna ʻĒtārētia. Tā parau ra, tā parau ra, faʻaitoito ra hipa. Ia parau, nō tā Ietu haere. Nō Ietu pō. Pō, nō tātou. Tā tātou parau, parau. Māuruuru, fāriʻi. ʻA mea te mea te Atua ia tātou, e tae noa atu mau pae pāro. Tāna parau. I tō tāna parau. Te reira. Māuruuru taeaʻe nō Matairea, ʻia maitaʻi mai te Atua ia ʻoe. Nō reira te taeaʻe Isidore, mai taeaʻe faʻahiti i ʻāruʻe ra te ʻEvanelia a Mātaio te pene 7 ā, ʻeiaha paʻi tātou e hiʻo noa te paʻapaʻa e vai nei te mata o tō tātou mau taeaʻe mau tuahine. E ora tātou ʻia ora i te parau nā te Atua. E mai tā Pauro i faʻahiti i tō Torota i te ʻīrava 12, i te ʻīrava 13. ʻUa riro teie nau ʻīrava i tauturu ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i teie mau hotu o tā te Vārua o te hōroʻa mai nā tātou. E tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nāna e faʻaau aroha noa, hāmani maitaʻi, te haʻehaʻa, te marū, faʻaʻoromaʻi rahi, te feiā moʻa, e te herehia i māʻitihia e te Atua ra, ʻo vai rātou? Te maraʻa ʻorometua, te maraʻa tīaʻi, te feiā faʻatere, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 ē, e faʻaʻoromaʻi te tahi e te tahi, e faʻaʻore te tahi i tā te tahi hapa, e ʻia pariraʻahia tā te tahi i te tahi, mai te Mesia atoʻa i faʻaʻore i tā ʻoutou na, e nā reira atoʻa ʻoutou, ʻīrava 14, e i niʻa roa iho i taua mau mea atoʻa nei, ʻo te aroha o taua tātua nehenehe roa ia, e 15, e te hau a te Atua ra, te mana i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i parauhia hoʻi ʻoutou ē, ei tino hōʻē, e teie parau e fā mai nei te taeaʻe Isidore, parau nō te hōʻēraʻa. E ʻia māuruuru roa ʻoutou i te Atua, 16, e ʻia vaiiho ana te parau a te Mesia i roto ia ʻoutou, mā te ʻite e pāpū atoʻa ra, i te haʻapiʻiraʻa e te aʻoraʻa i te tahi e te tahi, mā te taramo, te hīmene, te tire a te Vārua, e mā te haʻamaitaʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te Fatu, 17, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave ra, i te ʻohipa e te parau a rave anaʻe ia mā te iʻoa o te Fatu ra ʻo Ietu, e mā te haʻamaitaʻi i te Atua, i te Metua iāna ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, mea pūai teie tītauraʻa tā Pauro e tītau mai nei ia tātou, tā Ietu e tītau mai nei ia tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 12 tē nā ʻō ra, e tē nā ra. ʻEre? E aha te manaʻo tō ʻoe? Teie te hotu, ā? Teie paʻi te hotu. E faufaʻahia tātou, e haʻapaʻo tātou. E faufaʻahia tātou. ʻO te mea, terā te hotu. Mai te peu, eʻita tātou e haʻapaʻo, eʻita e hotu mai terā, e hotu mai te tahi. ʻIa haʻapaʻo tātou te hinaʻaro o te Atua, teie te hotu. Nāna e hōroʻa mai. E ʻere nā tātou haere tiʻi, nāna e hōroʻa mai. Tā te Vārua Maitaʻi. Mea rahi te mau haʻapāpūraʻa tā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa nei. Tāna e mau rāveʻa atoʻa. Tāna e tuʻu mai. Terā ia. Te ʻoaʻoa, te hau, te faʻaroʻo mai. Pauroa te reira mau mea. Nā te Vārua Maitaʻi e tuʻu mai. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻohipa ʻoe. E ʻia ʻohipa ʻoe. Terā ia. Mai te peu ʻaita ʻoe e ʻohipa. ʻAita hōʻē aʻe nehenehe e tuʻu mai. Nō te mea, tē vai noa ra terā oraraʻa tahito tō ʻoe, terā taʻata tahito. ʻIa haʻapae-anaʻe-hia ra terā taʻata tahito, e tuʻuhia mai ia i te ʻohipa ʻāpī. E te ʻohipa ʻāpī tā tātou i ʻite ra, terā ia. E faʻaʻite mai ra roto ē, te here, te aroha, te haʻanaʻo atu ā, mea rahi te mau maitaʻi. Monohia terā mau mea ʻiʻino. Monohia mai teie. Haʻapaehia atu terā. Eʻita ʻo ʻoe noa te ʻite. E ʻite pauroa tātou ē, ʻua taui roa te huru o teie taeaʻe nei. ʻAita atu ʻōna i riʻi faʻahou. Eʻita atu ʻoe e tūtū faʻahou. E marū anaʻe tō roto iāna. E rāveʻa roa ai tātou. E tuʻu ia tātou i te rima o te Atua. Nāna e faʻahotu teie mea. Teie mau hotu. Eʻita e haere ā. Nāʻu haere, eʻita e roaʻa. Nā te Mesia. Nāna iho e mai roto iāna. E riro e roaʻa ai. Tā tātou noa, te peʻe noa ra iāna. Māuruuru, ā? Taeaʻe Alfredo, e rave rahi ia mau ʻīrava i roto i te Pīpīria ʻo tē tītau nei i te mau Teretetiano ʻia peʻe rātou te hiʻoraʻa o te Mesia, ʻia riro tātou e mau ʻite te ora o te aroha o te Atua, i pīhaʻi iho i te tahi atu pae. E teie nei rā, i roto i te tītauraʻa o tē tītauhia mai nei, tē faʻahiti nei te ʻEvaneria a Mataio te pene 7 i te ʻīrava 12, taeaʻe Alfredo, e te mea paʻi tā ʻoe e hinaʻaro ʻia nā reira mai te tahi pae ia tātou. ʻEre? E tāmata tāua e hiʻo e aha rā tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ā? E tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau mea atoʻa tā ʻoutou hinaʻaro ia vetahi ʻē ra, e nā reira atoʻa atu ʻoutou ia rātou, ʻo tā te ture ia e tā te mau perofeta e faʻahiti nei, e te taeaʻe Alfredo, i teie poʻipoʻi nei. ʻOia. Parau mau, nō te mea, i roto hoʻi i teie faʻahitiraʻa, teie parau tā Ietu i parau ra, i roto i te ʻEvaneria tā Mataio i te pāpaʻi. ʻOia hoʻi, parau mau ʻua tano hoʻi, nō te mea e aha teie parau o te ture, nō te mea e hiʻo tātou i roto i te ture a te Atua. I teie ture 10 ā, e tē ʻite ra tātou i te tahi o te tuhaʻa, e tē parau mai ra ia tātou ē, ʻa here ia i tā ʻoutou taʻata tupu. Mai iā ʻoutou e here ra iā ʻoutou iho. Te auraʻa, te ʻohipa atoʻa, te reira e piʻi atoʻahia mai ra ia tātou. ʻIa nā reira atoʻa tātou, mai te peu hinaʻaro tātou i te mau taʻata ʻia rave atoʻa nō tātou, e nā reira atoʻa atu tātou. Teie nei rā, e tē vai ra paʻi terā huru tō te taʻata, e nehenehe e parau Teretetiano, mai te huru e tauturu anaʻe tātou. Ā, e mea faʻahoʻi, te auraʻa mea faʻahoʻi mai paʻi. ʻUa hōroʻa anaʻe vau, ā, faʻahoʻi. Mai te mea hinaʻarohia na i ʻō nei, ʻia hōroʻa anaʻe ʻoe, mā te ʻore e tītau atu. Tītau atu paʻi te faʻahoʻiraʻa. Terā te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea te hinaʻaro atoʻa te tahi, e nehenehe e parau ē, ʻo te mau taʻata. E nā reira atoʻa. Nō te mea rā ʻua tauturu iā ʻoe i te hōʻē mahana. E tiʻa vau i te hōʻē mahana ʻia tauturu atoʻa mai ʻoe iāʻu. Mai te huru faʻahoʻi atoʻa mai, e ʻere mea nā reira. E ʻere mea nā reira te faʻanahoraʻa. E tē piʻi atoʻahia mai ra hoʻi te parau nā te Atua, ʻia hiʻo tātou i te pae vārua. Mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa a te Atua. Te auraʻa, ʻia tauturu anaʻe tātou i te hōʻē taʻata mā te ʻore e faʻahoʻi. Nō te mea ʻua faʻahoʻi ʻē na te Atua i te parau, te reira tā ʻoe i rave, i niʻa i te tātauro nō ʻoe. e nō terā taʻata tā ʻoe e tauturu. ʻEiaha tātou e onoono e tītau e faʻahoʻi mai te reira, mai te peu e taʻata ʻaita noa tāna. E tiʻa noa hoʻi ia tātou, ʻaore rā haere atu e tātou faʻaturi peʻapeʻa, terā tā Pauro e parau ra ia tātou i roto i te toru, e ʻere nā reira. Parau ra ē, e aroha tātou i te tahi, i te tahi. I te peu tē parau mai ra te ture a te Atua ia tātou, ʻia aroha tātou i tō tātou taʻata tupu. Te piti te reira o te ture. Te ture mātāmua, terā hoʻi e maha, te ono haere roa mai ai i roto i te 10, terā ia tō ʻoe ʻatiraʻa, mā te ʻore rā e faʻahoʻi. Mā te ʻore rā paʻi e rave ʻoe, ʻo tei faʻahoʻi mai. E ʻere mea nā reira. Tō te Atua hinaʻaro, ʻua rave ʻē na ʻōna, ʻua ʻaufau ʻē na ʻōna i te tāua tārahu i niʻa i te tātauro. ʻIte paʻi ia tātou i faʻahoʻi. ʻAita paʻi, e aha ia nā tāua e tītau atu ai i tā te tahi taʻata e ʻite noa iāna i ʻaufau. Haʻamanaʻo tātou i terā taʻata e piti. E tārahu rahi tā tāna. ʻAita paʻi iāna. Nō te mea ʻōna, fare ʻauri pāpū maitaʻi. Nō te aroha rā te Atua, faʻaʻorehia atu ra tāna hara. E aha rā te peu tāna i rave? Tōna haereraʻa i rāpae, tē ʻite ra atu ʻōna i tōna hoa, ʻo tē tārahu atoʻa iāna. Ā, haere atu ra ʻōna e ʻamuʻamu i te rāpae, mā te parau, tē haʻahoʻi mai ʻoe. Faʻaroʻo ra te Fatu i teie parau. E aha tā te Fatu i parau i tōna nā tāvini haere ʻati. Tē ʻite ra tātou, ʻeiaha tātou e nā reira, i te peu ē tei roto tātou i te Metia, ʻaita terā mau faʻanahoraʻa faʻahou. ʻAita e parau ʻārahu, tē faʻahoʻi mai ʻore nei, ʻumi i tō ʻoe rāpae, e ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua i roto i te mau taeaʻe tuahine, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻUa faʻahoʻi na, ʻua hōroʻa na, ʻua hōroʻa mā te ʻore e hiʻo i tā te rima ʻāvei, te rima ʻatau, e aha te faʻanahoraʻa i muri mai. Hōroʻa. Māuruuru, taeaʻe Isidore, teie nei tātou te hopeʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, te tītauraʻa tā te parau nā te Atua e tītau mai nei ia tātou nā roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro i tō Taratia, te pene 6 i te ʻīrava 2, te taeaʻe Isidore. E tītauhia ia tātou ʻia amo atoʻa te hopoiʻa a tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, ā. Nā roto i te aha, te taeaʻe Isidore, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro teie rāveʻa, e faʻaʻoromaʻi atoʻa te tahi i tā te tahi ra hopoiʻa, e nā reira i te faʻatiʻa i te ture a te Metia ra. I roto i te ture 10 ʻaore, te taeaʻe Isidore, i roto i te Exodo i te pene 20, tē faʻahitihia ra te parau nō te faʻatura. ʻEre? Nō te aha te Atua i hōroʻa mai i teie nā ture 10 ʻaore, nā ture e maha mātāmua, tītauhia ia tātou ʻia faʻatura i tō tātou Atua. ʻEre? E te piti, ʻia faʻatura atu tātou i tō tātou mau taʻata tupu. ʻEre? Teie nei rā, te mea ʻo tē ʻitehia, mea huru ʻē roa te ʻohipa o tē tupu nei, ʻaita e tūʻati maitaʻi ra i niʻa iho i te parau nā te Atua, nō reira ïa ʻo Pauro i faʻahiti ē, e faʻaʻoromaʻi, e amo atoʻa tātou i tāna hopoiʻa, nā roto i te aha? E ʻere ānei nā roto i te pure, tautururaʻa i tō tātou taʻata tupu? E Isidore. E, ʻoia, rōmau roa, Claude, ā? Tē haʻapāpū mai ra hoʻi ʻīrava ia tātou, ā? Mea rahi paʻi te huru, te mau fifi, ā, e tae mai, ā? Mai teie hoʻi, ʻaita atoʻa hoʻi ia te Atua teie manaʻo tō Fereto e parau mai nei, ā? ʻAita ia te aro, te reira hoʻi, te reira hoʻi, ā, te manaʻo mai te peu e manaʻo tauturu, ā? Te mea ra. Te reira, e mea hotu na te reira nō ʻō mai i te Vārua Maitaʻi ra. ʻIa ʻī-anaʻe-hia te taʻata i te Vārua Maitaʻi, ʻaita atu ra ʻōna e uiui faʻahou. Maoti rā tāna, te tautururaʻa ïa. E ʻia parau na tātou e tauturu ra, e tauturu ïa. Mai teie hoʻi tā Fereto e parau nei, ā? E tauturu ïa. E tauturu ānei, nā roto ānei te teiaha ānei, ʻaore rā tauturu nā roto i te pure ānei, mea rahi te mau rāveʻa, ā? Teie nei tātou e tauturu i terā, i terā. Tē vai nei hoʻi tā tātou e ʻite mata roa atu. Mea rahi, mea rahi te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa nō te tautururaʻa i te tahi, e te tahi. E tē nā ʻō mai ra hoʻi ē, tā tātou ʻīrava ē, e faʻaʻoromaʻi atoʻa. Faʻaʻoromaʻi atoʻa paʻi, ā? E faʻaʻoromaʻi i te aha? Te huru paha, te huru paʻi, ā? Te mau peu paha e ravehia ra, e au atoʻa tātou i faʻaʻoromaʻi. Teie te faʻaueraʻa teie, ē? Te faʻaotiraʻa ra, tei roto ia i tō tātou rima. Mai te peu, ʻaita te mau taʻahiraʻa e peʻehia, ʻaita atoʻa ia te mau hotu e roaʻa ia tātou. ʻIa peʻe tātou te mau faʻaueraʻa, e hotu tō muri mai. Rā. Māuruuru te Isidore. Nō reira, taeaʻe Fereto, e tautururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e nō te pūʻohuraʻa i tō tātou manaʻo. i roto i te Petero 1 te pene 2, i te ʻīrava 11, e tae atu i te ʻīrava 12. E tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo tō Petero ē, e au mau here ē, tē ʻoaʻoa atu nei au ia ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia. ʻEiaha e faʻatiʻa i tō te tino nei mau hinaʻaro, ʻo te tamaʻi mai ia i te vārua, e ʻia maitaʻi tā ʻoutou parau i rotopū i te mau ʻētene, tā rātou hoʻi i faʻaʻino mai ia ʻoutou, mai te mea e feiā rave parau ʻino, ʻia hiʻo rā rātou i tā ʻoutou parau maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi rātou i te Atua i te mahana e roʻohia mai ra. ʻEre, terā te tahi taʻahiraʻa, te taeaʻe Alfredo, nō te tautururaʻa ia tātou ʻo tē tiʻaʻau nei i te parau nā te Atua, te haʻapiʻiraʻa i te mau mahana atoʻa, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou ʻia nehenehe te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia mai, ā, ʻua taui mau hoʻi terā taʻata, mai tā Pauro i faʻaʻite i te Torinetia 2, te pene 5, te ʻīrava 17, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia, ʻua riro ia i taʻata ʻāpī. Te mau mea tahito, ʻua ʻore ia. ʻOia, parau mau roa hoʻi te manaʻo tā Petero e parau ra, peu ē, e mau tamariʻi tātou nā te Atua, e hau atu ā, e mau mero tātou nō teie ʻutuāfare moʻa. E parau tātou i te ʻĒtārētia, e au hoʻi tātou ʻia vaiiho i te reira mau hinaʻaro tiʻa ʻore o te tino. Nō te mea, ʻeiaha tātou e faʻatupu i te reira mau mea. Nō te mea, e ʻere tātou nō teie ao. Te auraʻa, haʻamauhia tātou, mai tā Pauro e parau ra, e hiʻo tātou i te mau mea i niʻa i te raʻi. Te auraʻa, e ʻere tātou nō teie ao, tō teie ao, e aha te peu tō teie ao, terā ïa tātou tū taiʻo ra i ʻāraʻuaʻe, te ʻāmahamaha, te mau peu faʻaturi, te faʻanahoraʻa ʻītoro, te mau peu terā o teie ao. Nō te mea, e tamariʻi tātou nā te Atua, ʻeiaha faʻahou te reira mau mea e vaiiho tātou. Mā te haʻamanaʻo ia tātou, tātou nei, e riro tātou mai te mau purutia ra. E vai na tātou mai teie mau taʻata ʻori ʻānoa nā mua atu. E teie nei rā, nō te mea, ʻeiaha tātou e topa i roto i te reira mau fifi. E ʻia vaiiho rā tātou ia tātou, i roto i terā huru ra, e mau tamariʻi nā te Atua, e au atu ā, e te parau e te moʻa, e mā te pōraʻo ʻore. Te auraʻa, e ʻo te mea atoʻa te reira i hoʻi na e mau Ietu, e ʻite te Atua i tāna ʻĒtārētia, e terā te huru, i roto i te oraraʻa. E ravehia mai tā ʻoe parau ra ē, e taʻata i roto i te Metia, ʻua riro i taʻata ʻāpī, te auraʻa ʻua tāmāhia rātou i roto i te oraraʻa moʻa. Nō reira, ʻo te tuhaʻa atoʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Tā te ʻĒtārētia i roto i te haʻamoʻaraʻa. E nā roto i te aha, nā roto i te parau o te Vārua Maitaʻi i tauturu ra tātou ʻia tātahi te reira mau ʻohipa o teie ao. ʻIa vaiiho. Nō te mea, te mahana e hoʻi mai ʻo Ietu. Nō te mea, e piʻi mai ʻo Ietu ia tātou. ʻO te hinaʻaro atoʻa ra te reira, tā te parau a te Atua e tītau mai ra ia tātou, i te peu ē, e mau feiā, e tāvini tātou nō te Atua, ʻia peʻe tātou i te hinaʻaro tō te Atua. Te hinaʻaro atoʻa. Te taeaʻe Alfredo, nō te peʻeraʻa paʻi i te hinaʻaro o te Atua. Te hinaʻaro ra o te Metia. Tē faʻaʻite nei ʻo Pauro i ʻāraʻuaʻe ra i tā tātou ʻīrava ē, pauroa te mau mea ʻo tē haʻatāfifi nei ia tātou ʻia ʻuʻumi. ʻIa tupu paʻi te fēfē i niʻa iho i tō tātou tino. Hōroʻa rā ānei tātou te pūai i roto ia tātou, ʻia ʻuʻumi tātou i te fēfē, ʻia pūpehu mai te ʻino i rāpae au. ʻEre? ʻAore rā mirimiri noa paha tātou nā piʻi iho. ʻEre? I te fēfē, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe te hiʻoraʻa, nō te mea, te hiʻoraʻa tā Pauro, e mea pūai mau, e au ia tātou ʻia ʻuʻumi teie mau ʻino, ʻia pūpehu atu i rāpae au. ʻOia, e tē piʻi mai ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou, ʻia tātahi te reira mau mea. E nō te faʻaoti roa, nō hau atu ā nō te faʻaʻore roa rapaʻau mea, ʻeiaha faʻahou terā mea, terā maʻi i niʻa ia tātou. Tei tō tātou haʻapaʻoraʻa, tō tātou oraraʻa. E mea e vaiiho rā tātou i te reira mau faʻanahoraʻa, i parau tātou i te parau nō te hara, nō te mea, te tahi taime, e rave tātou, e parauhia paʻi, e rapaʻau tātou i te tahi o te mau tuhaʻa, e ʻere mau ai i roto i te tumu mau o tā te maʻi e faʻatupu ra. Maori, e aha te maʻi, ʻo te hara ïa. Mai te peu e rave noa tātou i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, e rapaʻau riʻi ia tātou nā te hiti, e te mea, te maʻi mau ïa, ʻaita te reira e tātahihia, ʻaita e haere. E te rāveʻa hoʻi ra nō te tauturu ra ia tātou e au hoʻi te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Nō terā ʻapaʻau-roa-raʻa i te reira maʻi o te hara, nō reira, te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, hou tātou e paʻoti roa atu ai, e taiʻo tātou i te ʻApotarupo i te pene 3, te ʻīrava 18 e te ʻīrava 19. ʻUa riro teie nau ʻīrava e tauturu ra ia tātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava 18 ē, te puta ʻApotarupo i te pene 3, tē aʻo atu nei au ia ʻoe, e hoʻo mai ʻoe iāʻu nei te ʻauro tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻa-mau-hia tā ʻoe e te ʻahu teatea, ʻia faʻaʻahuhia ʻoe, e ʻore tēnā na mea haʻamā o tō ʻoe ra veve ʻia ʻitehia, e parai hoʻi i tō mata i te rāʻau mata, ʻia ʻite ʻoe, e ʻo tāʻu i here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo, e papaʻi hoʻi, e tēnā na, ʻa faʻaitoito, e ʻa tātarahapa. Terā te tahi parau faʻaitoito nā tātou i teie poʻipoʻi nei, te mau hoa here, ʻia maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te mahana ananahi, tātou e hiʻo mai i te pūʻoiraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, i niʻa iho i te hōʻēraʻa i roto i te rauraʻa. Terā te mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e pūʻohu tātou tā tātou haʻapiʻiraʻa, mā te faʻahoʻi i te parau i roto i te rima o tō tātou Atua. Piʻo noa mai tō tātou poʻi i raro. Tō mātou Atua, māuruuru i te mau maitaʻi atoʻa tā mātou i fāriʻi nā roto i teie parau o te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻa tauturu mai ʻoe ia mātou i roto i tō mātou paruparu, e taui tō mātou feruriraʻa, e tō mātou Atua, tō mātou huru, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia riro mai te Metia ra, mai iā ʻoe ra, e nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa ʻia pāpetitohia mātou i te Vārua Maitaʻi, e maitaʻi roa ai mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia riro ei mau tamariʻi nā ʻoe i te pātireia tā ʻoe i faʻanahonaho nō mātou tātaʻitahi. Teie tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.